O, dwi'n ôl. Nes i chwarae at y 10 clip ar un go nath o cresio. Weithiau dwi'n ôl. Ie, nath hynna'n neud stopio'n hynna. Dwi'n ôl ynddo. Hacio, nes di hacio fewn iddo. Okay. Lle lay off the chats clips am chydig, lle. Nath o ddim just cresio. Oedd o bach yn... oedd o bach yn... Okay, let's... Am un ochr yn... Okay, na fe dda. Advanced properties. Ddylia hwn fod yn iawn fan. O, am... Microphone fi bach yn weird fan. Dwi'n dod fyny ar y chwyth. Rhaid fi chwarae o dweud. OBS. Ideal. Fel o'n i isio. Union fel. Ei, gwcec, diolch am y dilyn. Iawn, dwi'n ôl. Back in action. I've got good time ar y Jump King ma. Mae'n game awesome. Dwi'n lyfio game ar rioed. Dwi'n rioed i cysau y game ma. Mae'n game ar perffaith. A dwi'n mynd i gyrraedd y top one. Let's go. Oh my god. Do. Dim gymaint nightmares, oedd o mwy fatha... Dwi'n misio chwarae gem am mwy. Hynna oedd yr issue mwyaf. Dych efo, sam lot yn ni'n yn streamio, ffrwydro yn y Gymraeg, really, agos. Dwi'n streamio, mae Dol Badan yn y chat yn streamio yn Gymraeg, a mae criw yn chwarae. So dwi'n gwybod os ti ar Discord yn chwarae. Da ni yn few and far between, da, rhaid fi gyfadda, da. Ond, sydd di Discord yn chwarae, mae'n yna. So. Bastard through the cocky! Okay, mae'n iawn. Mae'n gyw... Os na well, sa mwy yn neud, de. And, oh my god.
Ia. Os dyn nhw wedi cael ei Welsh, really. Pethau, oedd bots yn abusio tags, dyd. So oedd wedi golli Welsh am dipyn, do. Oedd Twitch cael gwared o lot o fatha minority tags. Ie, mae'r tag Wales na'n bach yn ddigalon, fod yn hollol onest. Do wel. Ffordd dwi wedi approach yr holl beth ydy Amazon bia Twitch, cwmni preifat. Hollol fyny nhw, ia. So mae'n neud business sense, dyma'n neud business sense na di. Crap i ni, obviously, ond... A hefyd, dwi'n costi dim rhaid y tag, ond... Jeff Bezos rhaid brysur yn i space. Trwy'n amser i tag Welsh a Cymraeg yn Twitch, nagos. Come on! Na, di, dwi'n gadw chdi review yn Gymraeg chwith na di. So... Pam o'n i'n mynd i'n o'n? Go bach o... Retro man. Okay. Oh shit. Yeah, dim ond... Dwi'n just pobl mis... Yeah. Mae yna elfen o... Bydda? Viewability, lle mae pobl yn gallu gweld o'n... Fatha unrhyw darn o media de, fatha di media Cymraeg, mae'n mynd erbyn media Saesneg hefyd yndi, so ond mae potential viewers chdi'n is oherwydd cos ti'n Gymraeg os ydyn nhw. Diolch yn rhywbeth sy'n just i streamio, de. Na, ie, mae... Di Cymraeg ddim efo'r reputation gorau am mabwysiadu technoleg newydd, de. Mae nhw'n reit... For instance, dwi'n 32 a dim i glwtio, mae gen i fi ffrindiau sy'n double figures amount o ffrindiau ond allai gyfru ar un law illa 2 baint i fewn i stwff fatha Twitch neu internet culture in general. Mae pobl yn teulu yn lle tron neu beth, maen nhw jyst yn tagio rown i gymuned Saesneg sy'n, hei, dwi'n neud yn hyn, paid o gael fi rang. Ond, ia, mae'n...
Dwi'n dall ar hen computers yma. Hynna di'r classic line, da. Gyda double figures o ffrindiau. Oes, dwi'n gwybod. So, Dwi'n eisiau... dim gloating stream dwi'n mynd mai glwtio. So... Mae bywyd fi'n mor brysur. Weithiau maen nhw'n message o fi. Weithiau. So... Just living life. I'm just living life, yeah. Okay. Ah, for fuck's sakes. Ond ie. Mae o'n... Ond sy'n jump. Beth sy'n mynd? O. Cyrintion hwnna. Sbia lle dwi. Sbia lle dwi. Sbia. Infrastructure yn Gogl yn shit hefyd. Mae'n rhan fwyaf o heini yn siarad Cymraeg. Beth ia, mae na. Dwi byw yn y Gogledd, I get it. Ond ia. Dwi'n dal yn cael PTSD o terrestrial yn troi Freeview. Oedd hwnna'n shitsio yn y Gogledd, dde. Ond, Alli di ddadlo fo'n wir bo man yndi. Just alli Lloegar brute forceo'r numbers cos mae'n gymaint ohonyn nhw. Diolch yn steddill allan gymaint ydi. So dwi'n meddwl hynna di lot yna fyd. Dwi'n gallu jumpio hwnna? Oh, fuck. Na, dwi'n meddwl jyst yn... Lliw yn y banner, ie, mae jyst yn... Oedd arfer bygio fi. Wedyn eisiau dechrau chwarae Jump King a dim hwn yn bygio fi mwy. Mae Jump King yn bygio fi mwy na stad technoleg yn Cymraeg ar hyn o bryd. Ie, hwn ydy'r ardal ar ôl eira. Os dwi'n disgyn y ddau twll o fanna, dwi'n mynd nôl i'r lle eira. So mae hwn yn hard checkpoint. Os dwi'n mynd lawr y ddau twll ar y gwylod, dwi'n methu disgyn is. So... Reit please, da. Dwi'n reit please, da. Fama, dwi'n bit nesa fan. Mae'n we iawn yma, just... Dwi'n siarad mwy am fatha internet culture Cymraeg, mwy na'r infrastructure. Mae'n mwy fatha... As long as mae gynnu nhw Netflix a Amazon Primes, maen nhw'n iawn, da. Maen nhw'n... YouTube, fanna ti'n gwachio, ti di cwcio wy, ia? Ta fel la, ti'n man, nhw'n gwachio YouTube ddim yn... Fucking hell! Ddim yn viable option, da.
Ia. Don't get me started ar S4C ar technoleg. Dwi'n cofio dyddiau cynnar clic o'ch chi'n gallu ripio bob un sioe so chdi'n gwybod lle i chwilio. Dwi'n mynd iwsio clic, dwi'n iwsio BBC iPlayer. Os ydi iPlayer, mae'r S4C yn iPlayer. Mae hwnna lot gwell de. Ia. Ia, mae o'n... Swn i'n licio i clic yn y bin de. Ar ei clic ar y lid, am I right? Am I right? Shit, dyn ni'n gallu... Mae'r bounce off yn... Be sy'n strasio allan ys o'r ydi guaranteed mewn pryd bydd hyn, y streaming thing mae'n dechrau mynd ar y ffordd lawr nhw jumpio fewn cos yna mynd i fel efer. A dwi'n gwybod be bynnag nawn nhw'n neud yn yr maes streamio yma bydd o'n god awful. Bydd o'n absolutely god awful. So dwi'n edrych ymlaen i ddim gwachad be mae S4C yn neud y rhan adloniant streamio a gema. Allai ddechrau just criw o bobl newid gadael coleg yn dyn media training ac yn smalio chwarae Sims. Dwi'n math yna thing fydd o, ie. Oh my god! Halo music yma. Okay, that's a new one. Oh, look at that, look at that! Dwi'n gyfeisio ni sech. iPod dim ond y rhaid clic yn 720. Ia? Na, dwi di... Fel arfer gotcha lot S4C. Dwi'n... Ia. Mae o'n... So much podcast 5,000 allu 3 person gotcha de. Really de. Ac os mae am dron am poblogaidd rwan, bydd hwnna'n cael ei fatha chyrnu allan bob tro tan fydd pob cael digon yn efo. Be allai neud efo yma? Allai neud... O, oce. Ia, o'n i'n gwachio... O'n i'n... Wedyn dyd y coleg, o'n i'n gwachio lot o round y round. Oce. Oce, mae'na... Ac o'n just sleidio yma, dwi'n cael ymlaen sleidio am byth, mae'n rhywbeth. O, o'n i'n gwybod trwy'n...
Ie. Dwi'n meddwl dwi'n extra, fatha... Dwi'n extra yn season 1 neu 2, dwi'n rhaid siwr. Cos dwi'n dod o'r ardal, pan o'n i'n hogyn bach, o'n i'n neud lot o... Dwi wedi bod yn extra ar hwnna, a... So rwy'n yn y chat yn cofio'r wisg sidan, oedd Emrys bach fatha 6 oed yn gwisgo sailor's outfits ar y wisg sidan. O'n i'n un o pobl wastad yn cefn 15. O! Geith hwnna ni ffwcio. No, kind of full on. Kelvin y Welsh yn gweithio fod eisiau internet. Dwi wedi dweud i Morgan yn chwarae yn aml, dwi eisiau gwneud watch-alongs ar Discord yn chwarae. Ond dwi'n ofyn i SFC dod ar ôl ni. Cos mae gynnu fi pobl o chuff a Q Hael a bethau hen fel la. Ar computer yma. Fel ysio nhw'n ffilmio iaith ar daith newydd yn fenta gyda Jason Mohammed wythnos dwytha. Ie. Nid efo'r ficar na Radio 2 yma ar hyn o bryd, ie? Shit. Oce. Oh, fuck! Ech ti bod dim yn fast o fanna? Ie, dim fatha ficar o gogglebox di hi. Ie? Dwi wedi un hyn i fyny. Dwi'n rhaid siwr. Dwi'n meddwl. Oedd i arfer bod ar gogglebox a ddim yn neud beth yn munud oedd rhywbeth for thought. Kate is a part-time Church of England priest in North Nottinghamshire, a role she combines with the other roles of journalist, media presenter, and reality TV star. She appears frequently on British radio and television as well as newspapers. Iawn, ie. Hogan brysur. I'll take it. Shit. Oh, fuck. Iawn, dwi'n teimlo efo'r eira na eich nid o'n un go... efo'r rhew ma eich nid o'n un go, de. Bastard. Ydy cysylltiad Cymraeg... Dwi'n meddwl sgwri absolutely ddim clem.
un beth dwi'n teimlo am y Gymraeg yn ddiweddar ydy, mae reit ffasiynol dysgu ieith lefrifol ar hyn o bryd yndi. Sy'n gweithio blaid Cymraeg, lle. So... O, pa... diolch yn gweld y draw, Greg. Wel, di fi an. Okay. Wel, de, sbio hwnna, met. Sbio hwnna. O. O, dwi'n am y deg! Oh, shit. Come on! Oh, shit. Sas... Lle fa ma? Hwn just yn... free for all, de. Oh, shit. Oh, shit. Oh, okay. Come on. What? Okay, like that. That's how we do it. Bastard, bastard, bastard!
Bastard. What? That's doable. One goes full on past that. Okay. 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 Okay, fucking in the minute that. Ah, ano ko ba na? Ano ko ba na? Ano siya? Hela yn lethal. Cos diolch yn llithro am byth. Mae'n llithro am chydig tan ti'n stopio fo. A sgrif i ddim y ffeel amdano fo. So dwi'n dda panicio. Yn mwys. Be hwnna? Dwi'n gorau bod yn agos i'r diwedd ond e. Dwi'n gorau bod. Oh shit. Fel Eli. Bastard.
Oh, okay. Are there? Shit. Why not? Why not? Consistent of ammo there. There. Bastard. Dwi'n teimlo fan'na diwedd yr eira fyd. Y rhew. Achos yna wal uwch ben chdi. Wal? To?
Oh, basta. Oh my god, no. Ouch, yndi. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. So mae chi awgoffa yn fanna? Ti'n ffuck dwi'n fyny fanna? Ydy o'n mater just fi'n... Oh, na. Oh, shit. Pwy llan. Shit. Yeah. Oh, Ie. Jumpio'r dde dwi'n... A neud y thing bownsio ma, ia. Ah, bastard. Pan ma'n hynna? Bastard. No sy'n disgwyl o'r hynna, man. Nah, no way. Not happening. Emrys promise, os dwi'n disgyn tu ôl y capal, dwi'n quitio'r gêm ac uninstall efo. Emrys promise. Emrys promise yw hwnna.
Os dwi'n disgyn... Os dwi'n mynd o dan y capel ma... Dwi'n gorau bod tua'r diwedd de, dwi'n gorau bod. Iawn, fama. Feel like that. Dwi'n gael mynd ar y ledge ar y chwith a ledge ar y top ynddo. Llai. Na. Shit, na. O, na, nes i jumpio heb syrio! Na! Na. Okay. Yeah, na, dwi'n mynd nôl. Dwi'n dweud beth o, mae fama'n haws na hanner gyntaf, dwi'n meddwl. A fuck-ups chdi yn y hanner gynta yn ytha mwy brutal. Shit. Spoilers, dych chi'n fawr. O, backseat... Alla i newid y tag, wyt Backseating allowed. Dwi'n cael gwarad o... Gwarad o hwnna. 1 credit. Iawn, oce. Backseating allowed. I'm not above it. Done. Na fo. So dwi wedi newid y tag gwan. Backseating allowed. Dwi'n... Dwi'n yn person proud up to a certain point. Oh shit. Bai fi hwnna. For the record, bydda I ddim yn chwarae dim o'r DLC na New Game Plus, cos fuck that.
O, du bytte hon den. My god, ja. Du blir lightheaded yn meddwl amdano fo. Seriously. Ah, what? Whoa, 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 whoa. Okay, no, didn't jump through it. Look at that, man. What? You having a laugh, mate? O, os ydych chi'n methu fama, wan. Oh, shit. Mae'n bell. O, na. Oh, dwi'n sleidio gormod o fanna. Dwi'n gor yn hwnna fynd i'n gor. Na, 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 na. Oh, shit. Yn fler, o.
Shit. Hunter. Am dwi'n methu neud hwn efo sydyn. O, fo sydyn. Okay. Shit. Shit. Dwi'n methu... Fama efo sydyn. What? O'n i'n gwybod. Ie. As we'n gwybod bod wrth dwi'n sleidio off. Wmff pwrpasol dwi angen ar y rhew. Bach yn miffdog, os o'n i'n gallu neud y bits na reit hawdd gyna. Okay, let's go. Dwi'n gweld hyn mor fast ar yn blaen at allan jyst ddim fel la. Fuck. Dwi'n meddwl mae hwnna'n bobl mewn fel sydyn. Mae fe malle? Efo. Dwi'n meddwl cael... Dwi'n methu jumpio ar dde. Chai fi just jumpio ar y chwys na fydd. Ac ysgobeithio. Oh my god! Na, dwi'n hyd yn dechrau music. Mae o'n...
Oh my god, ti'n dweud hwnna? What? No, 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 no. Sut dwi'n... Dweud fanna? I'r dde. Iawn. Issue bach sgwni o'n ydy'r hwn. Oce, ti'n neud e fel la. Oh shit. Oh shit. Okay. What? No, bit eira ydych chi'n mynd haws son. Un beth dwi'n poeni amdan ydy ar y tŵr na, os dwi'n mistake, dwi'n dod nôl I fama de. Which I ain't that keen about de. Shit. Bastard! Yn rhywbeth dwi'n mynd cweith yn gael efo mechanic yr rhew ma. Mae just yn... Okay. Ooh, oh my god. Oh, dwi eisiau bod fan hyn.
shit. Oeh, dwi'n dechrau mynd ar tilt, son. Dechrau mynd ar tilt. Oeh. Stop. Yeah, don't get... Ah! Ond ar y dde, mae dim y tŵr ei hun, ond ar y dde ei hun. Iawn, dwi'n mynd i'r panad. 6 hours 45 minutes ar run yma. A hwn di ail run fi. O, time 6. Session 8. Ideal. Iawn, dwi'n mynd i'r panad sydyn. Relax.
Fe sy'n inventory. O, ti'n gallu hel cosmetics, dwyt? Mae gen i fi het, os dwi'n cofio iawn. Cap. Ti'n cael hwnna yn gwylod... Ti'n dod lle draen. Mae yna lle secret sef yna. Ond dwi'n meddwl lle di cael sgidiau gwahanol a corod a beth fel. Dwi'n yn full whack. No. Oh my god, dim wys. Oh, tynnu fi. Okay, I'm gonna be hynna. Gonna be... Oh shit. Okay. Hwn di'r bit annoying on there. Okay, that's doable. Shit. Dwi'n licio het sydd. Dwi'n teimlo fatha dwi'n... Okay. Oh shit. Oh my god, Imrys. Shit. Oh, bastard. Trio sitting technique gwahanol. Dwi'n mynd i ddweud Mela dwi'n mynd i ddweud. Okay. Oh shit. Oh, pan di gona wrong bod tro wan.
Whew. Oh my god, there was... Oh, dwi'n licio. Oh, basta. Oh, eto. Fuck off. Cables, ma man yma. Na di problem. Dwi'n gwybod pam dwi'n mynd yn dda. Di head pillow fi mer. Na, just coffee dy. Black coffee. Dwi angen y caffeine. Dwi ar y... Na, allan tiltio fel, neu dallu fo. Black coffee. From bean to cup. I for cup. Y can coffi dy... O, ys mae'n siwr. Dwi'n cael y canu espressos na reit aml, de. Dwi'n prynu'r beans. Mae gen i fi electric grinder yn gegin. A dwi'n grindio beans.
Herwydd mae o'n... Eisiau trwy ffairs o prynu coffi du o Costa am da £3. A mae'n insane. Mwy ydy'r ffaith fod dwi'n byw 5 munud o Costa, dio. Dwi'n misio. Ac o'n i'n neud click and collect i Costa yn Gaernarfon. A mae o'n perfect walking distance. So dwi'n gweithio yn Gaernarfon i Council. So o'n i'n, fel yn gadael tŷ yma, o'n i'n reid Costa Coffee click and collect. Ac oedd o'n barod fel o'n i'n pasio Costa. So, i stopio hynna, nes i prynu electrical grinder a neu coffee beans adra de. A rheswm dwi'n ei coffee beans lle coffee ground ydy, mae coffee beans yn para yn hirach yn profiad fi. Oh shit. So... Oh my god, dwi'n beth sy'n neud o'n. Y pegadlys dwi'n gweithio, yn IT. And down the basement, in the dungeon. Mae'n adwe. Bastard! Shit eto. Shit. Dwi'n meddwl bod y tŵr na'n anodd. Dwi'n meddwl jyst cyrraedd ydw i. Basta. Shit. Oh my god.
Oh my god. Bastard! Ie, dwi'n... Mae tŵr ma'n crymblo a... Be di'r plot y gem? Oedd y hot babe a ben y tŵr. So dwi'n dychmygu na hwn ar diwedd. So dwi'n crynu. Dwi'n mor... Calm. So calm dwi. Bastard! O'n i'n gwybod sydd... Oh shit, bai fi hwnna, bai hwnna. Bai fi hwnna, bai fi hwnna! Diolch yn. Ia. Dwi'n teimlo hwn yn doable lan. Oh, come on. Hwnna yn... Bastard, lle dwi'n mynd. Gei ti gwylod. Ocê.
Oh my god, dim reds! Oh my god! Dwi roed yn hynna blaen. Dwi roed yn hynna blaen. Dechrau mynd ar tilt rwan. Emrys mynd ar tilt. Name a more iconic duo. I'll wait. Bastard. Hwn, dwi'n methu neud yn okay. Just do it! Oh my god, dwi'n meddwl beth ti'n neud. Okay, so dwi'n methu jump yma mwy. Okay. Basta. Okay. Ella dwi'n dechrau to wal bach fan. Beth tŵr da'n edrych yn haws yn byd, ond ti'n ei cock-up sydd yn nôl i fama, mae'n cymryd 5 munud i gyrraedd oed yndi.
Oh my god. Oh my god! Be dwi'n neud o'n? Be dwi'n neud o'n? Oh my god. Bastard! Oh my god! Bastard. Hwnna'n digon aml i fi. Oh.
So be, mae di ysbrydoli fi, o bethau. Mae di ysbrydoli fi gymaint. Tia, o'n dda da. Clips, ie. Ti'n mynd, clips. Dwi'n meddwl efo clip. Clips on. Never give up fi di mynd i o. Sianed. Media. Never give up.諦めんなよ諦めんなお前どうしてそこでやめるんだそこでもう少し頑張ってみろよダメ諦めたら周りのこと思うよ応援してる人たちのこと思ってみろってあともうちょっとのところなんだから俺だってこのマイナス10度のところしじみが取れるって頑張ってんだよ絶対やってみろ必ず目標達成できるだからこそNever give up. Never give up. Mae'n inspirational video fod dwi eisiau bach o hope. Ah. Okay, I've got this. I've got this! Maybe I haven't got this. Oh my god! Okay. Sut dwi'n...
Pam mae hwnna'n thing all of a sudden? Pam ti'n... thing? Myth ddim yna, man. God. Seriously, fucking game, I can't. Fucking shit! Yeah, why not? Okay, here we go. Oh my god, dim rys! Ffansi ffonio mam a dad i ddweud dwi ar drothwy greatness yma. O, eto? So hwn sy'n... Oh my god, o'n i'n gwybod sy'n dweud. Whoa. Oh no!
Mae'r tŵr na mwy brwt yna, dwi'n meddwl. Nid ar chwarae bach, mae un yn mynd am y tŵr, da. A well fi ddim deud i mam a dad am hyn. Dwi'n eisiau gweld y poen yn llgada nhw pan maen nhw'n gweld i hogyn bach nhw'n stryglo. This is a burden I must carry alone. Dwi'n dechrau hynna o fos ydyn nhw'n ddo. Shit. Oh my god! Yeah, why not? Why not? Fucking, just getting fucking shit fuck. Just ga fi offan chdi. So ga i uninstallio chdi. Shit. Basta. Yeah, can we ddim good feeling am y run yma wan. Not a good feeling. Bastard! Why not? Why not? Just do what? Just fucking get my fucking bollocks. Okay, so towing costio.
Just be dwi isio. Bastard. What? Pam is yna? Dwi ar y tilt son. Dwi literally ar y tilt son. Dwi eisiau stopio chwarae gêm yma. Gêm yn crap. Dwi'n mor agos i'r diwedd. Wel, dwi'n dychmygu hwnna di'r diwedd. Allan cymryd o... Os di'r tŵr na ddim yn dwytha y diwedd, dwi'n meddwl... Na i eitha jyst torri lawr. Fuck off, yeah. Just fuck off. Fucking gamer. Dwi'n gweld eisiau brynu gamer. Gamer joc. Yeah, why not? Fucking...
Pam dwi'n disgwyl... O, oce. Dau neu 3 sgrin. Na dwi'n teimlo beth. So mae bob un area efo 3 neu 4 sgrin yndi. Oh my god, dwi'n bwys. Hwna. Hwn dy'r gont. Dyma dde. Oce, dyma. Hwn dy'r un dwi'n methu geijio. O. Na! Fuck off! No. Pwyll. Fuck off! Fuck off! Shit.
O, Karen. O, ni'n mysbio allan ni'n mynd, ni'n bystysus allan trwy ffenest. Oh, shit. O, dwi'n siŵr. Na, car yn parcio. So mae lot o bethau diddorol yn digwydd yn Twtil gan arfon, da. Di mor diddorol a hwn, da. Bastard. Oh, shit. Oce, dwi'n meddwl dwi'n gwybod beth i wneud fyna. Shit. Shit, na, oedd hwnna wrong, oedd hwnna wrong. Shit. O, eto, bod o dwi'n ffcio hwnna fyny. Oh, shit. Fucking cachu, fucking hwch. Dwi'n meddwl cachu yn fam o'n. Na. What? Oh, fuck. Dwi'n strygl fan ma wan. Fucking hell.
O'n i'n gwybod sy'n digwydd o'n. Oh. Dwi'n ffwcio hwnna fyny fan. O, o'n i'n gwybod! Oh my god. O'n i'n gwybod. Bastard, sy'n mynd amdano fo. Dwi angen mynd ar hwnna. Bastard! Oh shit.
they ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Dwi'n gwybod. O'n i'n ffuck ar ôl o'na. O'n i'n meddwl, o, dwi eisiau mynd i neilio'r bit dwytha yma, fatha jam. Oh my god! O'n i'n really meddwl, o, dwi'n reid y look fi yma, just go for it. Jump sofa chdi. O'n i'n really meddwl ni wedi cael o fan'na. O'n i'n really meddwl. Okay. Bastard. Whoa, Emrys, be hwnna? Oh my god! Bastard. Just methu cael... Oh, for fuck's sakes!
Woo! Oh, fuck off! Oh shit, dwi'n gwybod nhw. Come on, come on. Oh. Oh, okay. Come on. Come on. Come on. Okay. Stop! Oh my god, is she? Oh, o'n i'n gwybod, siwr rhan. Eto. Okay, just doing. Oh, for fuck's sakes!
Oh my god! Fuck off. Hey, welcome to yeah. Dwi a dol badal yn mewn na'r tŵr ydy'r final bit. Mae'n teimlo fatha'r final bit, anyway. Oh my god! Rhaid i fi jumpio hwnna fel 'a, i fi cael mynd fel 'a. Oh my god, she... Faint fwy allith na fod? Allith na fydd lot mwy na. O'n i'n meddwl barf pan nath y stream a gychwyn.
Iawn. Eyes on a prize, let's go! Let's go. Oh, fuck off, fuck off, fuck off. Oh, no, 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 no. Oh, whoa. Oh, for fuck's sakes. So, angen jumpio fel that, jumpio fel that. Okay. Dwi'n jumpio i'r dde, dwi'n jumpio i'r chwith wedyn dde.
Shit. Oh my god. Come on. Basta, devi coppare, devi coppare. Bastard! Devi coppare, se...
Bastard, o'n i'n gwybod. O'n i'n gwybod. Bastard, na, ma' hwnnw'n dod. O, ma'n o'r ffordd. Ma'n o'r ffordd. Na. Shit. Na, dwi ddechrau mynd yn... Ei, bech dy fyny. Allan ni wedi lliw o'r ffôn fi. Dwi'n hefyd cael curtains, actually. Love it. Fuck off! Just fuck off! Oh my god! Shit. Oh, balls. Shit. Shit.
shit. O, eto? Oh, shit. Be? Oh, she... Oh my god, be hwnna? Oh, bastard. Sy'n myth hwnna bod sôn? Dwi'n di cael swper. Dwi'n... Illa ddau nôl heno. So falls fi. Gan y rest yna fo. Dwi'n worked up. Dwi'n di swper ac o sy'n mwyd dwi. Yn pen fi, yn headcanon fi, dwi'n cael beth i fita. Dwi'n hangry ar yna bryd. Dwi'n teimlo bach yn hangry. Bach o nutrients i fewn. A dwi'n ei hwn o'n un gofod yn fucking bendant. It's a given. Diolch o fydda'n... Ella fyddai'n ôl. Dwi'n mwyn gwybod. Mor agos, dwi'n fucking... Mela. Mi ddaw.